Кӗлеткене кӑна мар, чун-чӗрене ӑшӑтакан парнесем. Пензӑра пурӑнакан чӑвашсем ҫар операцине хутшӑнакан салтаксем валли тимӗр кӑмакасем хатӗрлеҫҫӗ. Пенза тӑрӑхӗнчи чӑвашсен наципе культура автономийӗн ертӳҫи Денис Щербаков ятарлӑ операцире салтаксем патне ака уйӑхӗнчех кайса килнӗ. Унти лару-тӑрупа паллашнӑ хыҫҫӑн вӑй ҫитнӗ таран ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене пулӑшма шут тытнӑ. Ҫуралса ӳснӗ Ҫӑртанлӑ ял халӑхӗпе вырӑнти чиркӳ пачӑшки Петр Барцев пулӑшнипе салтаксем валли укҫа-тенкӗ экипировка пухма тытӑннӑ. Ҫак ырӑ ӗҫе нумай пулмасть Пушкӑртстанра ҫуралса ӳснӗ Олег Максимов подполковник хӑйӗн мӑшӑрӗпе Алена Сильби юрӑҫпа пӗрле хутшӑннӑ. Шупашкарта ыркӑмӑллӑх концерчӗ ирттерсе пухӑннӑ укҫине салтаксем валли тимӗр кӑмака тума уйӑрнӑ вӗсем. Унтанпа хастар чӑвашсем салтаксем патне ҫакӑн евӗр вунӑ кӑмака ӑсатнӑ та. Ҫак буржуйкӑсем кӗҫех Атӑл батальона ҫитмелле. Салтаксене блиндажсенче армейский палатка расставсем пур. Пирӗн тӑвансен, вырӑссем, чӑвашсем, тутарсем пурте ӑшӑнма пӗрле шутласа Олег разработка туса турӑмӑр. Ахаль тата тӑватӑ штук парти. Питӗ лайӑх. Передовойне ҫитнӗ кӑмакасем. Халь малалла ӗҫлетпӗр, тата тӑватпӑр, тата тӑватпӑр. Мӗн ҫӗнтерӳ кунӗ ҫитиччен тӑватпӑр. Пӗрле пулсан эпир вӑйлӑ. Эпир вӑйлӑ. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Ҫакӑн пек вара ҫак кӑмакасем манӑн юрӑсемпе пӗрле сирӗн чунӑрсене ӑшӑтса тӑччӑр.